Nsimei tuang. How tu how zangna bammei twn rui kalai pakhang. Mi nammei thiak khou rui kalai pakhang. Bumaengh panty ta restore ti swlou khang twmei twn tei church tuang budget azu chau sa tiki less than 5%. Review sw khang kage nai e. Ai sa bam tuang e. Europe khou, America khou, internet khou ti phu ti tho. Number of churches closed down. Sa hei ni, ravkai hei, mi tuang ravkai gaymei hei aniu lwmloumei nunc ruina guang ku bam pi san, ravkai twna kau the. Lwmloumei nunc rui ku ta ni thaymei kai, cement le tanv kai timei thu, zau zuan dat nu dina. Kum tina Europe khou ravkai hei zau zuan pi bam sw bam the. Pub sw bam the. Commercial hub sw bam the. Ravkai guay ta kazaeng tu guang ku dat makna, salou timei thu zuan ganlou tina ci. Ravkai tei zau zuanmei bam sw bam the. Khou ruina every year church close down sw bam the, more than 1000 churches closed down already in Europe and in America. Twmei zaeng khou rui, aniu church tuang budget tei, maansei tei ravchaptatmei meic gaymei sw khang aniu church tuang budget tei pat keylou ti makna e twmei tei ai kumna salou ni tuang e. Twmei zaeng ruina RBCC tuang swna kasiam bam tuang cho. Tawmei theme khou Isaiah 61 tuang 3 khou hylouna bammei khou tei, oaks of righteousness. Mi rui symbolize twmei thu deeply rooted, value-based individuals. Kadai swna spiritually. Kumna, the goal of Tazei Public School is to groom, nurture righteous people. Ravchaptatmei nac nunc kasiam pa. Kum tina aniu tuang pastor, theologian nunc guay rui aniu khou chamlou e. You are the temple of Holy Ghost. Nang pum, apum ti de, Ravguangc tuang ravkai sang khou tho. Mei building tu hamh ge. Mei tu lwmloumei nunc ku ta ni tei zau zuanmei bam sw dat nu dina. As long as aniu nang ai ravningmei, ravchaptatmei swchui makpui san, nunc ni tu hamh ge. Europemei le Americamei ravchap, ravkai bang kei kanmei guay ti mi zaeng khou rui the. Ruangmei Baptist churches guay, ravkai bang nuh mak ge twna ai challenge sw bam tuang the. Kazaeng thu, asei zauc ku pui ganv khou, aniu dui kanmei tuang panty khou si, alau panty khou si sak pui ganv khou, aniu class 6, 7 ku bam pi dau. Revival luaina dada bam pui ganv khou tei, tingzin ravkai hei, ravkai ku padik sik singna, aram tu dai zaengmei tuang tarou bulung bia thu tei, tingzin ravkai ku mana pak u ra bam ganv khou, rim, rim tina, meic lungning khou, arammei guay tingkauh ku talan tini tina pingna pak han pat dat tuang dui. Ravkai kumei ram ku chui ha. Asei tu kum the. Zingmang Friday khou ravkai ku chui tuam the. Regular service guay ravkai ku chui tuam e. Christmas kummei, Easter Sunday kummei, thin padik sik sik puni. Regular church service guay dungc padik dan tuam the. Kummei ti thu pattern tei Europemei kanei Americamei ruina experience sw kanmei tei aniu ni lay kaluai bam the twmei hei sak pat khang kage nai tu tuang de sei. Asei hei India khou, akhatni Manipur khou, aniu sak siang e tui thei, meic kummei ravchap lam, good human being lam hei ra ni tu hamh the aniu alau nunc ta. Sei hei school khou sw bammei Imphal khou zauc e tui thei, alau nunc ta larik ti cham bammei thiak hei, lau thuan zip thau rap, tuition, guang da rap, nap tu rap, school ta da rap, nairin ku zing, guang da rap, nap tu da rap, tuition, hei the taw sw bammei. Mei khou tabui lak, tabui sw khang, mark la gay, mark la gay. Rote learning twna saimei ta tei, rote learning. Mei thiak sin ne taw sw bammei. School gaymei mei guay hei, karamhmei school khou tu swsui thuailou tuang hamh mak ge. Ai na nunc ta school gay liangmei the, Imphal khou tu bammei khou ai ni ti ku zauc the. Private tuition le brilliant swmei na nunc guang tina school tei result gay ta tiam tiam bam tuang de. Alau nunc tuang panty hei, aniu ram kasiam hei, meic gay khang ravchaptat khang kasiammei ta sini sa mana, kaniw ti hei, guayluai ta, zunc khou, khoupum khou zaenglau ruai gu bam tuang di thu. Na guay panty ti ha, sa twmei kaganv tiilou mana. Where is life for them? Kaniw guang panty twmei khou tabui. Lauthuan chaeng zip thau rap tuition guang, nap tu rap school guang, nap tu rap tuition tw bammei khou hei ku di tha panty khou. Mei tei ravchaplam ni raclou ma. Meic gaymei lam ni raclou ma. Mei kummei society khou kasiammei na guay tei, officer thau sw pui ganv khou, MLA thau sw pui ganv khou, kumna sw puni. Tau sw bammei kahak ti ku rap di the. Ox of righteousness twna Isaiah khou sana bammei hei, strength, stability and long life. Tau na guay ta kasiammei ha, kamaan zang tipna, thingbang hei swmei ti kumna, kaniw hei deeply rooted sw khang kage nai e. Mi khou tabui cho tiki, ravchaptatmei, meic gaymei tuang quality tei na nunc khou hei kasiam chuyna kasiamlou khang de kage nai. Mei kasiam nimei hei kaikhunc khou aniu kasiam ngam mak ge. Sei hei na guay ta ana ta ni the, nangniw na ni the, mobile sin pi lam khou khat sini thingna ngam khou lak khe. Thing ngam ni tu hamh e. School khou ti tu ngam puni. Hostel khoumei khou, school khou ne, hostel khoumei khou bammei tei, meic guayna ta gang kariu ti thu gang nu dat tuang ci. Na guay khou ne, ganv khatna ta mobile sin riu sa tei khat sin nu mak tu. Gang kariu ti tu nu dat tuang. Meic guayna sin dat te mana si. Aniu kariuna kumna kasiam khang nai. Kumna, na tuang maansei tuang panty khou hei ravchaptatmei, Ravguangc rui na lingloumei tuang maansei sw khang kage nai tu. Japanese mei hei European mei ta lay kaluaina industrialize swna modernize sw thaumei ganv khou, mata khat tu kaniw syan sinna ngam nai thau pui ganv khou hei Mongoloid mei guay ta sin khang sw thau na Japan mei ne. Kummei cho tiki, kaniw hei Second World War khou tei lay kariu guang dat la twna ri tei swlou la twna Nagasaki kanei Hiroshima khou ta bomb, atom bomb pakailou rap twmei tang thu realize daina sw tang Japan mei guay hei, o, aniu guang khat ta lanmei taanv, simei taanv, rammei ka tei, ngam khang sw bammei tei ganv khat rui ni aniu ta ngam dat puni ke. Kummei ti tu tabui sw khang, meic gayna lungmei rui na gay liangmei de twna samei ha. Japanese mei hei realize sw dat la twna Second World War tang kaniw tuang education system khou tei good human being kasiam pat khang twmei hei charynmei ram kasiam kasiam dat ra pwkhou, Second World War tang pat damei Japanese mei na guay thu buay nuai nuaimei gay katuang the. Hello tu se sini aniu tu hello, hi tu ding Japan mei tu hello, hi tu tuang the Japanese mei guay thu tau. Thau rey khou mei nunc tei le khena tu, buay tu, mik sw tu. Mi kaniw tuang education system khou tu rina kaniw ta hei mi kumna kasiam tulou dat tuang e tu tuang e. Mi kumna asei ha India mei tuang society khou how tu how zangmei, than thing thay makmei, kakhang na ningmei rui na padik bammei hei ravchap rui na kazauh makmei society sw tina ci, India mei society ha. Kum tina karamhmei tuang education system khou tei ni mei tei inbuilt swloumei tu tuang. Kum tina Europe mei le, Japan mei le, aniu le compare sw pui ganv khou aniu khou bai tap tapna meic gay mak bammei India mei. Meic gay mak bammei. Aniu nac nunc ta thimei tu thou pat tini kum kani de tu tuang. Kumna ai mi le kaluan zuna raclou nimei hei aniu hei, aniu tuang, aniu rui kasiam patmei tu ra bi thei, aniu lungning khou ku mahau mak kai rammei tuang. Kumna ai mpeyna challenge bammei hei mahau nai kadat thau ta ra khou meic rammei tuang khang suang, akai tuang rui gay de, aniu tuang rui gay de twmei lungning hei pat khang, mi hei ni kasiamhlou dat khang kage nai e twmei hei meic guayna ta ai kumna challenge sw bam tuang the. Asei zuk khou alau nunc latrik thay khang, kalam thay khang thu lung gay de rui tuang. Ai kum sa bam tuang the. Sai hei aniu Harvard tuang kummei, khou tun hei Imphal khou result parap tu tei taimei nunc le kazauh na ni. Zimang rak thangna admission sw khang sw ta bammei sai ne. Kukum tina, rammei khat ti hamh e tiki, result pat dat ganv khou top 20 khou kazauh rap tina ci. Mei zaeng khou na tirua, ravchap lam khou dinc ni dinc mani thaymei, meic gaymei lam khou dinc ni dinc mani thaymei, ma ku lak ei rap ti luai the tu tuang di the tau Manipur khou bammei latrik ram cham guay. Latrik cham khang thu, kalam thay khang thu, tau zuk khou lung gay de rui tuang. Harvard ta rambaimei Messi ta sa bam nai. Taimei uza king ni bo, English samei uza guay, Tazuangmei uza king ni bo, Mizomei uza king ni bo, YouTube khou tei padik nai de. Harvard khou bammei uza khang zung si gay gaymei nunc ra bammei nai khou tuang ta. Mei khou thay thanmei hei sai tei artificial intelligence, Gemini, ChatGPT, Meta AI, sinswlouna any question thanlana kadak, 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 kadak rap khou. Nang tuang latrik lam tei thay mak dat khang kalam khat si makmei zuk de pla ci. Tau zuk kha. Google khou search sw, ram khat swna kadak rap khou. Nei khanei Jingmang, akai gaanv pu matric pass sw patmei nai, kamei ni tazei ngang dat pan e. Anei dungc cham khou. Kamei science la ni, arts la ni, sa tiki arts la pan de sana, okay. Kum ti thu, it technology sinsw laki, nang latrik pamei thiak, anei kathai cham khou, twna ai kaw laki, akai gaanv pu ta. Anei dungc cham the, kadak dak kate anei dungc cham cham bam tuang e. Katuang geography subject ta, summarize swmei tuang, one to end. Khuang khat lungc khou ai kasiamhlou e na. Khuang khat lungc khou na di. Subject khat tuang summarize swmei tuang kasiam, ChatGPT sinsw laki ai kasiammei hei within 1 hour kasiamhlou e na. Kamei ni zauclou na, wow. Within 1 hour. Mei lungc khou tei chapter khat khou tuang tei thay than makmei lam tei dik sw gu dat, dik sw gu dat, dik sw gu dat, Google khou king da guat, YouTube khou king da guat, ChatGPT khou than da guat tu gu rap khou. Thay dut. Harvard uza kage mai sap la ai salou nimei. Technology sinsw laki cham thau pa ganv khou, kadak thau pa ganv khou, thay mak dat khang khat si makmei zuk di the kalam ta. Tidau kana. Kum tina, alau nunc Steve le, Steve Harvey. Kaniw ruina, tabui kau ya, Little Big Short khou. Alau nunc guay, angak, angakmei tuang guangna sw bammei guay ta. Nang kum tu ri cham tuang, sa de akai khou rui kathai tuang doi, tu bammei ta. Same thing they are doing. Tau meic ram, meic rammei kandih khou latrik cham bammei kakai khou rui cham bam guay tuang doi kumna. School khou ni tat bam de tiki, gay tu tu learning e kakai khou rui sw nu de kazaeng tu technology is there. Tiki asei ha, mei lam ha, technology nai the, uza gaymei ni nai the. Tazei khou ha, meic ru khou tei tap tapna, ravchaptatmei tuang meic gaymei lam khou dinc bam the, twna sa rap pu ganv khou. Guang mak rap twmei de ai gyan ta makmei a. Mei twn the ai gyan ta makmei. La ni tu tu niau khou tei pading ba khou. Pana di dai dilou tho ata khou ne. Say, planted of the Lord. Na nunc kasiammei hei not man-made. Kummei ki Ravguangc rui lingloumei. Ravguangc ruina gardener swmei na kasiam khou tu tuang. Tazei khou tau kasiam bammei a. Kum tina Matthew 6:33 khou ta, Seek ye first the kingdom of God and his righteousness tu ding e chau. Ravguangc guangcdic khatni chumhmei tu phuray do. Mei tang ram guay haplou puni tu tuang de. Hei zaeng khou rui Ravguangc rui lingloumei, Ravguangc ruina chamloumei, Ravguangc lat tuang riu tu ruina, kaniw tuang panty tuang enlightenment ti swmei thiak tei, na ta chamlou ni tuang de. Mei na nunc tei Ruangmei society khou dai thau tu pi ganv khou tho, how tu how zang da ni tu hamh mak khe. Chakhwang gay puni e, iu chwn cham khang karam puni e. Zian thay puni e, kuaklou thay puni e. Asei puipu nunc aniu tu luai ding the. How tumei sin, puipu guay, aniu guay. Zian thay mak ding the. Ruangmei society khou ho, hona CSO tu tei kanai, RNPO kanai, Ruangmei Student Organization kanai, nam khou kai ti kumna ai ne kanai church kai khou tana kiau kum ram kumna salou e. Arammei, aniu zan hei Imphal khou lungcsaeng gay pandai. Ne kanai Kukimei kanei sw kamei lun tei zauc rap pwkhou sa tiki, uza nungai chang pule. Aniu tei neih khat sw pung de sa tuang. Kum ti tu koumei le twna lungcsammei tu kum puni bo sa tiki, nkhat pu rui na si tui pandai uza. Koumei guay hei thak dai ai ni. Kakhe si duimei rammei hoi tu tuang. Ai kuni lat bam khat re. Kum nang ram khou tu lungc gay dai. Sa tiki ruai rey tuang. Arammei ni church kanei nai ding e. Kum thui, church bau bam thui. Hei kum nang ram khou lungc gay dai tiki, aram khou ni nu mak khe ne. Kumna, nang khat rui kum khang, tha tin khat rui nu ro tu. Nang khat rui kum khang, khat rui sw rio tu. Dapna, na na, dapna, na na. Nang khat khang vote Modi ti BJP, khat rui Congress. Bam nuh mei, haram khou ne. O, kung phuang ding a. Kum ti tu arammei za tu tingpuk lan khou lung khang dai. Sa de. Rey, rey e kum sa ti ke. Ruangmei guay taimei ni lungccham nuh tuangmei tu. Kung saimei le na ni lungccham nuh tuangmei tu. Kum ti nang rammei cham khou lungc nuh puni za ti ke, karam khou ni bak paruat ruat. Tingpuk lan khou lung khang dai kum ti tu Ruangmei guay. Hei zaeng khou rui na, nangniw taw na nunc thau datmei guay ta thu, tingpuk lan khou tiilung dat nang khe. Nang ram khou tei, chwn chu cham, chwn cham lat chamna, chuzaenghna, latgay lugayna, Ravguangc guangcdic kasiamhmei na nunc tiilung pat khou tu tuang ci. Mei ta, sarin ram kasiam kasiam timei ti pan tuangmei doi Ruangmei za hei. Ra tina nuhmei niw za tha. Tak paruat chuat chuat kei pu tu rui na pat de. Tazei khou 2019 khou rui na asei nganv. Satra ta sa nang he, uza nunc ta sini samluaimei. Ruangmei za. Puipu nunc nangniw baihmei nunc khou thu tazei ta lwm gay mak biu tin de. Uza sw bammei kahak se lwm mak thau rap tuang ni tazei ta. Kummei za de Ruangmei za tha. Sei khou tu tingkum 6 daw khou tiki tina tu lwmmei thau tei za. Sei kummei kadai swna tina revival guang e, kazaeng tu result kaniw ni. Gaymei pat. Tazeimei na, tazei khou guloumei na guay tei, kapui kapu lat tina piumei pat. Tamenglong le Noney district khou tazei rui na result khou top la thau. Tu thau tiki tina khou tu lwm gun gun thau e. Hei khou mark ta na de zauhmei. Ravchap lam dinc bammei tei tu secondary de na. Meic gay khang kasiam bammei, khou tun sabuan kasiam sa da la twna, khou tun nei ram khat machine, rui lapmei machine kasiam bammei tei tu, thuan dau Japanmei kumna, Koreamei kum pat khang the twmei tun tei tu serious sw mak ge na. Mark laa gay thau rap tiki lwm gun. Tazei chu chu ding the, uza tazei chu chu ding the, first division na pat ding the. Hei rammei ding tho. Ruangmei guay swchui e the ai kamei tun ta. Kathuk naimei lam, ra bammei lam khou tei tu rim. Kalungmei. Mei lam hei kai tangc rap pw khou tu. Aram tamluakmei pu lat tei akhang sa rap rap tei na taloupui bam khou thui ai sa bam tei. Tazei hei sw tei sw tiki guang mak tiam tiam rap khou kapit thauna pok phelou ni. Meic lung hamh ma lang, lang rap pw khou ni, ningmei tam bammei tei tu kasiamhlou ni patuang, kasiamhlou ni patuang, Ruangmei za ti hei sw khang ai khou tu sw chi hak bam tuang. Khat sini lam ma rap pw ganv khou. Ram baihmei, meic lung ning kapit, ning patmei, kapit thauna pok phelou ti zu, zu ni kum tuang. Mei na guay ti hei, mei kumna Ravguangc tuang plant, the planting of the Lord swlou pi nai. Ravguangc tuang hym swna lungc puni tw. Rooted in purpose. Aniu ta, maansei khat swna damcloumei hei, Ravguangc tuang purpose daihmei khat naina aniu ti hei damclou tuang the. Mei tei nourish sw khang. Ravchaptatmei, meic gaymei lam tei chamlou rey khang de. Seek ye first the kingdom of God. Ravguangc guangcdic lam tei chamlou rey khang de. Mi tuang purpose tei fulfill sw ni e tw ti thu. To raise good human being. Khrista khou meic gaymei swna aniu na guay ta kasiamh thau khang de. Mei tei rui top priority ti khang de. Instill God's values in children. Ravguangc tuang value system guay ta, Ravguangc guangcdic tuang value system guay ta alau nunc khou han dut lou khang de. To provide education that changes not only careers but characters. Kaniw tuang career khou tulop daina twna meic daihmei swmei hamh, syan ngam ningting tei hamh makmei. Meic gaymei ravchaptatmei na sw khang aniu kasiamh khang kage nai. Asei hei system thinking lens khou ai sa rou ra bammei tei meic guayna khou remind swlou da ni e. System tw bammei hei Bolero gari thowmei thiak tei system the. Clutch hei gear shift sw khang e, brake hei gari kham khang e, accelerator tei gari pakran khang e. Ravguangc rui na mi mbaanv damcloumei maansei aniu ta damcloumei hei kaluluina damclou tuang e. Khou rui na katuang system khat bang khou damclou tuang e. Mei tuang system tei aniu ningning sw tena khat si nu tuang e. Kumna Bolero tuang gari thaumei, Bolero na hamei, gari thaumei guay, except auto shift ni. Mi hamh makmei guay, gear naimei guay thu system makhatna di the. Clutch ta ni kaphumna gear pay khang de, gari kham ni bu ganv khou brake ni khang de. Khat si compromise sw nuhmei ta. Seng sau kai pi ganv khou, hei, brake ni bam si nu de, accelerator tei tei rei na ni u tu ti do. Nu pung, nu pui zau. Kazaeng tu gari tuang system khou tei brake ni tei ding khang twmei ti kasiamhlou tang the tu tuang si. Sei rana bammei ha. Ra bammei pu lat hamh mak e. Aniu Ravguangc tuang system tei explore sw bam e. Ravguangc tuang system ta tei explore sw bam tuang e phu pat khang. Sei example khang ai sa ra bam tuang. Thuanc ku the tan sa ta neihla rap twmei tei Ravguangc tuang system di na. Kaipat tina thuanc ku the tu khou zauczing de tu the number khat ga tin de. Ni hamh mak cho. Kazaeng tu Ravguangc tuang system khou thuanc ku the ti neihla khangmei tei damclou tang the plat si. Mei kumna how tu how zang e tui the. Kala tu sa thau rei khou, Isaiah khou sa khou mi ta, I hate robbery and wrongdoing twna Poubauhmei rui sa tang ka tina si. Corruption ta ai zauczih e. Ravguangc tuang system khou corruption hei nuh mak ge na. Nuh makmei tei aniu consequence kanei ni. Ravguangc tuang system tei phu patla twna mei tuang system khou gu re tui tei aniu kathay phang pan the gaymei tei tei. Tiki Ravguangc tuang system tei phu pat mak la twna aniu ningning sw bammei tui tei consequence tei phang. Asei Israelmei kumna Ruangmei society hei Jerusalem capture sw kamei kumna aniu ta ni capture sw bam kum tuang di the, aniu realize sw ti makna the. Example khat ai salou ni e. Nagamei, Ruangmei society, tawmei Ravguangc tuang values makmei zat swna aniu Christianmei sw e tiki, Ravguangc tuang values makmei zat swna aniu lungc tipi zaeng khou rei, Nagamei tuang freedom struggle khou ani fail sw kamei azuh phang katuang the. Example gaymei ne kaneina tei ai newspaper clip khou pa taw tuang. Phizo le kanei, Phizo rui na NNC na naina mei ganv khou tei IM tabui tabui pang makpui ganv khou di he. NNC na naipui ganv khou Indira Gandhi rui na Prime Minister sw bammei ganv khou kaw the Nagamei leader nunc guay ta, NNC leader nunc guay ta. Mei ganv khou tei Phizo thu London khou bam the, kum tina Sukhai tan samei Semameipu akhat le katuang team ta, mei Semameipu tei leader swna gutna Indira Gandhi ta ariu the. Ariu pi ganv khou pari ti rana the. Sovereignty tu nuh tuangmei cha bu khou India, Nagamei ni aniu tu freedom de, independent de sa timei tu gay the kum ti thu. Kaw ganmei Indiamei rui na Nagamei khang consider swlou nuhmei hei Bhutan status pou tu ti nuh e. Nangniw tuang country nai tu, nangniw tuang flag nai tu, constitution nai do, kummei ki aniu tuang bilateral relationship hei status khat khou lou khang. Mei khou phau thu nuh the twna, taw sei Bhutan sw bammei status tei tii ni the tu tuang thena. Mei khou sa ti khou tu Sukhai tw bammeipu le kaniw tuang team tei mei phau khou tu consider sw nuh the. We will go back, discuss and come back to you twna Indira ta tei, Indira Gandhi ta tei salou duna pat the. Pana Nagamei cham hei pana kathai the, kathai thau rap pi ganv khou Nagamei nunc guay rui na leader nunc pang khou ngasek khou tei jealousy, mamamei, howtimei, jealous swmei tuang idea pat the. Parapna nkhat pu rui sa the, Nagamei pang khou nkhat rui, Simameipu, nang Phizo, nang Nagamimei di ke. Twmei zaeng khou rui na Nagamei pri hei Phizo, Simameipu leader bang khou latluailou bamna nuhmei twna karamhmei cham tei ra thau rap. Mei tuang poison tei sai parap pi ganv khou Phizo the, mei karamhmei leader guay tei nuh mak dut tu thau rap khou rui nuh nei tu hamh mak khe twmei lat tei Phizo rui sa parap. Si, tabui khou rui, jealousy khou rui, jealousy. Asei Ruangmei society, mamamei, howtimei rui na patik. Kadadak e the ai kiu kum chang kum sa mak nung the. Atuang YouTube channel ti hei gay de, gayna di nang thu sa ki. Subscribe swlou mu siak. Latling sai tei. Kumza dim guang zau gay lang ni da, tu lan na ni. Mei Nagamei pari ti kumna jealousy kummei si nai bam lou ni na ai tu lwmsi chang sip si bam tha. Subscribe nimlou tina su thuay tuang ni mak ga. Reyna runglou ti do. Ni, sei akhang ai sa bam tina ai zianmei guay. Ganv khat khang ni ai aniu kum kakhan tan nina. Subscribe na swlou tina khat cha khang maan tuang ni mak e, ahiang ni dui kei ta thuay mak khe. Ai ni nimlou mu thiak sa ra. Mama tuang. Ganv khat khang gay tu nimei twmei khat si la ni mak. Christianmei nunc. Christianmei nunc. Sei RBCC nunc donation khang taanv gaymei se propose swna guang tiki RBCC mei member guay ruina pastor nunc hamei ti ti RBCC worker guay ta Christianmei underground di the sei. Hei ding tho. Sian nei ta ni tu tuang tina. RBCC, RNBA guay ni sian nei khana de. Aniu hei real sense of helping mak he aniu khou. Asei World Vision tuang through khou Hmarmeipui khat ta US meipui ruina child sponsorship za. Aniu tuang mission coordinator World Vision khou manager swna tingsaengna loumei kamei thay kan e. Phuay ruam la twna, mei phuay ruam patmei syan tw ruina, Hmarmei Churachandpur khou bammei na ta tei, Americamei pui kara pei ruina sponsor sw bam tuang di mak ka. South Koreamei Khrista chaptatmei na khat ruina, Africamei na nunc ganv charuk ta lairik cham bammei khou khunggup tham lana, cobbler. Mei tuang taanv patmei syan tw ruina, mi na nunc ta makua la twna, mi na nunc gang bammei, gay bammei tei how la twna, neihla chang sip sipna khunggup tham, tham ling kut kut bam tuang simei rammei tu. Asei Ruangmei Christianmei guay. Purpose khang. Ramh khat gangmei gaymei khang, tii pat khang. Khat sining pat makmei kum tina. Kazaeng tu aniu khou hei Khrista tuang values, Ravguangc tuang values tei mak tina. Jealousy khou rui Nagamei tuang pari hei fail sw kei pumei, fail sw kei pumei, fail sw kei pumei, asei phau kai lan ki, uai plak khe twmei khou kai tang luna asei hei aniu loss sw bammei twbi zaeng khou rui. Jealousy is one of them. Nagamei tuang failure khou. Khou ruina tribalism, Nagamei cham khou unity nai ngam mak tuang. Christian tuang Nagaland for Christ tw bammei tiki, mi tuang value tei tu khat sin uphold sw mak tuang Nagamei guay. Chwn chammei mak khe, jealousy rui padik the, tribalism rui padik the. Same thing for Ruangmei people. Ruangmei guay the, Zianmei guay. Aniu tuang society khou hei mei tuang values tei aniu khat sini uphold sw mak ge, rooted sw mak ge twmei. Spiritual growing in grace. Khrista tuang zauzian khou. Mei kumna aniu nac nunc ta tina dai thau la twna, aniu kandih hei Ravguangc guangcdic kasiam nuh plak dai. Which is strong, unshakable, and long lasting. Society ta. Tawmei society kummei ti thu mpeyna mei lung gay e. Compensation pat timei thei thau puni na ping the. Sei hei, a Europe tat nimei hei, forest tuang lam khou ni pari ra khang. Climate investment twna, indigenous mei nunc khang, direct syan tii la twna, kaniw ngau kasiam khou du tho. Mei lam hei ra khang. Syan tii nimei kan se nai bam the. Tingkum khat khou 1 million US dollar tii ni twmei nai e. Kummei ki ai pingmei tho. Ruangmei kailuangc khou mei cham tei chu kei rap pi nai. Khunpu khou le kanei pat dat puni. Kaikhwang cham swluai sw tiat dat puni. Twmei the ai ping ba. Ramdui zaeng khou rui, syan how tu khang rui, vested interest khou rui karang thau dat pui ganv khou, mei syan tei laguang rap khou, mei theimei ning dat puni twmei the taw ping bammei. Mei kummei society asan sw khang chau. Strong, unshakable and long lasting society kasiam ni tei, bumaengh panty khou, Khrista tuang zauzian khou tei aniu lung thau de. Mei tei sw mak san. Aniu hei mpeyna risky swmei tuang. Society. Society hei kamut kamai thau nuhmei tuang. Asei hei syan zaeng khou ruina forest khang ram tii la twna lungc bammei ram nunc ta tei displace sw khang khat sina raw mana sa bam de. Aniu za ra. Mpeyna lung gaymei nai the. Mei zaeng khou ruina na guay ta kasiam thau tu pui ganv khou thu, unshakable swmei, Strong, founded in Christ. Mi kummei society kasiam nuh palak dai. Ravchaptat makmei Hindumei tuang school khou thau lana, mark lak gay khatna, lak gay khatna kapin da bam khou ra. Mei lak mark tei la la twna, syan duamlou guang la twna, aniu cham swluai sw tiat bam khang dai. Twmei hei, it's a hard question we need to ask. Ravchaptatmei tuang kathay, Ravguangc khou rui guangmei tuang empowerment laatowmei sw khang. Kumbui ganv khou tei nac nunc guay hei, cheating swmei phaan tei, lungning thanmei ta tei machun thaumei na ti sw khang. Uza guay hei, kaniw lungpuam pana katham lana nac nunc ta chammei phaan tei patient, lungning niamhmei rui na kasiamhmei uza nunc ti sw khang. Tazei khou, aram khou pum khou tazei kasiamh patmei tuang uza nunc. Tazei khou tu bai hei twna ai sa rap tina. Aram khou pum khou bammei uza nunc guay sa the, uza, numei, nang thay lam mang de, aram khou pummei zei, tw tuang. Kumna, arammei nunc guay ta tu ni, biak, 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 gu twmei ni nuh moi. Ai si, uza khat rui na ata cham damei ha. Gay the, hei kuni gay tiki thu, tazei khou tu, no means no. Ai sa rap tina. Bai nuhmei, sa tei bai nuhmei. Luai the. Ai kuni sa la da rap tina. Rey, rey ngang khou. Uza khatna sa ta ni, sa tu. Sa o. Kummei ta, asei kum khatna bai khou nuhlou. Ai ti the rammei zei ha. Asei luan na ni, warden nunc guay ta ai guna pri rei. Nang rammei, alau nunc guay frog jump sw chui bammei sai cho. Twna warden khou ai than tina. O, thingun kagiriu tw rammei thu. Kagin nuh mak ram tu frog jump ti sw tin tha, hei na. Tazei khou patient naina, alau nunc ta nangniw lungchu rui na, zianna kasiamh mu pla de. Thingun changna tei, zaruanna tei sinriu pla hamei e. Intimidate sw riu na ta. Na ta harass sw riu. Learning must be fun. Punishment hamei, chammei twmei ha. Kum sw pla de. Twna, uza nunc ta ni, taw hei kumna, kasiamh bam tuang the. Kathiak tu phay pa hei tuang, Ruangmei guay ha. Thingun sinriu tiki frog jump. Frog jump ti sw nuhmei tiki duster. Uza guay khou ne. Kalap kalap khou kum phay parap, phay parap tuang. Mei khou nuhmei ta tiki karam zauc sin zauc mang mang e the. Ruangmei uza nunc guay thiak khou ni ni. Hei frog jump ni nuhmei, push up ni nuhmei, ta thing rap gay a. Kham khou karam zauc khou si, zauc mu, zauc khu khak khang na ngian ni sa ne. Luai de Ruangmei uza guay khou ne. Uza guay ta ni patient with emotional attachment. Khrista rui aniu ta zianmei kumna, uza ni satra nunc ta zianna kasiamh o tuang the. Khou rui na puipu guay ta every month guang thong guang lana kasiamhmei hei school khou na kasiamh tina nuh mak ge. Puipu nunc khou guay kagiriu, kagiriu na school khou sa dai sa bam rap, kakai pat da rap, khuang hu khou makmei puipu ni nai da tuang. Nuh mak ding e mei thu. Khou guay tu karam khat sw chui hak bam themei tu nuh mak, guang kariu khou aniu chamna sw khang de. Khou tazei tabui sa bam bo, nangniw tabui sa bam bo, aniu kariuna kasiamh khou twna. Every month, puipu lena aniu kariu khou, rav kalum cham khou, nangniw guang o, school khou kalumlou, na kasiamhmei twmei ha. Kasiamh mana kasiamhmei ti thu, meic rigaymei ravchaptatmei kasiamh pat khang de twmei hei. Mi kumna, taw hei tazei khou hei kasiamh bam tuang the. The display of his splendor. Twna sa bammei hei Ravguangc mi kumna sw pi nai, aniu nac nunc guay hei Ravguangc hym swna lungc pan the tw tuang. Glorifying God. Extending God's kingdom. Ravguangc tuang hym swna lungc pan the. Kumna tazei ta ni, Ruangmei nac guay ta ni zauclo. Meic rammei nac guay thu baihmei ding e. Ravchaptat e. Latpiu ding e. Meic gay ding e. Twna sa pat pi nai tei, aniu nac guay Ravguangc hym sw puni. Mi nai tei, our children will be like the salt and light. Bible khou tei kumna bum o, gaanhmei riu sw o twmei tei. Mei tuang tw ruina heaven's kingdom, aniu khou hei Khrista tuang guangcdic siam bailou pan the mi nai tei. Chuzaenghmei rui, nzianmei rui, kuaklou thaymei rui, humble swmei rui padikna, mbaanv thayna lungmei twmei kandih khou kasiamh pat ngam puni the. Mi ti the tazei tuang legacy kasiamhlou nimei hei, maansei kasiamhmei khou. Kumna tazei hei, it must be a lighthouse. Lighthouse tw bammei hei, aniu GPS makpui ganv khou, mobile makpui ganv khou, very, very important. Kadai swna rung chaumei nunc guay khang government khou ni mpeyna strategic swmei tuang the lighthouse tw bammei hei. Mi lighthouse tuang light talimei thiak hei puanzing guang e thei kathiak bai puni. Weather tuang thiak khou ruina chaeng bam thay makna, hi kazaeng tu duipui hei kumna pungna round sw timei thu, theng hi daihmei thow guangmei tei tabui twn tang khang cho kaniw ruina, rung thak bam tei kaniw phu tow thay mak ge na zing khou. Mei tei lighthouse ta madanna tat tuang. Mei kumna Khrista tuang guangcdic kasiamhmei khou tazei hei lighthouse tisw khou tw tuang the, taw madan bammei. Khrista tuang guangcdic kasiamh khang lighthouse tiswlou ra khou tazei. Mi hei, it is not a mere business. Mi hei Bible tuang, Khrista tuang lat khou mission twna sa bammei, discipleship ti de. Kumna mi hei tazei khou na meic guang gay khang khwam tu ha mak khe. Ruang khou ruangmei kandih khou nai bammei private school, government school guay ni mei tiang ki gay de the, let us do it. Seikum hei, Howchuangmei Government High School ta tazei partner sw kahow the. Aram Chengdaimei High School khou ni ai ngana raclou khou ne. Aram Tadaizaengmei High School ta ni arammei tuang model, tazei tuang model hei taw tigut bam e. Khou ruina Puiluanmei tuang private school khat ni tazei model hei gay ding e, aniu ni sw cham khou na sw bam e. Maringmei school khat ni sw ni e sana thuan ata ariu khang ngang puni. Nang nammei tazei school thiak ti gay. Mei tei Christianmei na nunc guay tu kum nina ding e twna sw bam e. Tiki Ruangmei baihmei school guay hei, mi lam hei kathai thuai mak bam kum tu rey reyna sw bam ti tu ai thay mak khe tu. Akhou tu open swna khat sw guang mak tuang si. Lighthouse sw khang. Mi hei, kala tu samei gay makmei tuang hym proud sw khang hamh mak e tiki Ravguangc hym khang mei kumna kasiamh khang e. Our prayerful commitment. Tazei khou sw bammei hei, sei tazei prayer day sw bammei hei, aniu Ravguangc le twna aniu tuang covenant aniu ni ta Israelmei kumna renew sw ta khou, to root our identity in Christ and His purpose. Aniu tuang Ruangmei identity tw bammei hei Khrista khou, Khrista mei nunc ding e Ruangmei zat twmei tuang identity tei aniu renew sw ta khou, with purpose. Ravguangc ruina ganv khat ganv khat ta damcloumei purpose tei fulfill sw. Mei tuang purpose tei ne khanei ai sa kan the, YouTube khou tini salou kan e, maansei tu khou, maansei ganv khat khou naimei ngam hei charenpui ngammei maansei khou nai. Maansei rui taanc pat ngammei capability hei charenmei tuang capability de. Khrista tuang hian rian nganv, hian rian nganvna ku tang khang nai e. Mei laatow khang, mei tuang purpose tei fulfill sw khang. To grow daily in His grace. Khrista tuang zauzian khou aniu hei daic thau khang. Through disciplined worship and service. Aniu tuang society na guay ti hei kasiamh dat khang. To display His splendor. Aniu tuang panty tuang action khou Khrista tuang hym, Ravguangc hym swna lung khang. Mei khou tabui khou cho, classroom khou, kai khou, khatni society khou na guay ta aniu za ti hei kasiamh dat khang. Mi khang tw ruina, aniu kalum bam khou, oza guay khang, puipu guay khang, aniu zati khang, kummei tu thei, aniu nac nunc guay hei strong, faithful and fruitful swmei nac nunc swna daic thau khang. Asei tazei public school khou rauloumei thu hei, Poubauhmei rui suaihiamloumei sw diu tho. Alau ganv khat ganv khat hei ravchaptatmei khou, kamaan zangc katip keyna, Ravguangc tuang purpose khou, Khrista tuang zauzian khou daic thauna, Ravguangc hym lungc ndauhmei nac nunc.